Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Ushul Fiqh menggunakan kitab Al-Wajiz yang disusun oleh Fadilatul Syekh Al-Profesor Ad-Doktor Wahbah Az-Zuhaili. Kita lanjutkan halaman 52. Sudah dibahas kemarin sebentar tentang macam-macamnya ijma'. Ijma' pada intinya terbagi menjadi dua kelompok. Ada ijma' sharih. Ijma' sharih yang masing-masing berpendapat, rangkuman dari pendapat mereka sama dalam satu persoalan, di dalam satu masa, bersepakat atas hukumnya sesuatu. Itu ijma' sharih. Kemarin sudah dibahas tentang ijma' sharih ini. Sebagian ulama seperti Imam Ahmad berpendapat hanya mungkin terjadi di era sahabat. Setelah era sahabat, ulama terpencar di berbagai negara akan sungguh sulit untuk mengetahui masing-masing pendapat dari para ulama-ulama mujtahidin itu. Tapi jumhur mengatakan masih mungkin. Apalagi zaman sekarang ada namanya telekonferensi dan sebagainya, ya, sangat mungkin. Kemudian yang kedua yang disebut dengan ijma' sukuti. Satu orang berpendapat, yang lain tahu, tidak ada yang ingkar. Mujtahidin yang lain tahu, tapi tidak ada yang mengingkari. Maka itu dinamakan ijma' sukuti. Yang tadi yang di depan namanya ijma' sharih. Sharih jelas, masing-masing berpendapat dan pendapatnya sama. Kalau ijma' sukuti yang berpendapat hanya satu orang atau dua orang, yang lain diam, tidak mengingkarinya. Untuk yang pertama, ijma' yang sharih, kalau terjadi itu menimbulkan hujjah qat'iyah, dalil yang pasti qat'i, yang kuat sekali, tidak boleh diingkari. Siapapun tidak boleh mengingkari sampai hari kiamat. Kalau ijma' sukuti, nah ini nanti akan dibahas. Bismillahirrahmanirrahim. Bal ijma'u sukuti, utai ijma' sukuti, huwa ya ijma' sukuti ku ayyakula, yang berpendapat sapa ba'dul mujtahidin, sebagian ahli ijtihad, fil asril wahidi, dalam satu masa, qaulan ing satu pendapat, fi mas'alatin, dalam satu masalah tertentu, wa yaskuta lan diam sapa al-baqun, sekarine para mujtahidin, ba'da tila aihim, sausi ngertine al-baqun, ala hadzal qauli, ing atas ikilah pendapat, min ghairi ingkarin, sang tanpa mengingkari. Wa fi lan iku ing dalam ijma' sukuti, lil ulama iku di para ulama araun, utawa ana pira-pira pendapat. Ahammuha, utawa paling penting-pentinge ara iku isnani, ana loro. Ittijarun, utawi arah, lil malikiyah wa syafi'iyah, kanggo ulama mazhab maliki lan syafi'iyah, la yakunu, ora ana apa ijma' sukuti iku ijma'an, ora klebu ijma', wala hujjatan, lan ora hujjah, dudu ijma', dudu hujjah, wa tijahun, lan satu arah, lil hanafiyah, kedua ulama mazhab Hanafi, wal Hanabilah, mazhab ulama mazhab Hambali, yu'addu, dihitung apa ijma' sukuti,
ijma'an ing ijma' wa hujjatan qat'iyatan lan hujjah qat'i. Tapi kamu perhatikan di bawah. Wa yara lan berpendapat sapa al-Karkhi. Imam Karkhi berpendapat. Minal Hanafiyah sang ulama Hanafiyah. Wal Amidi lan Saifuddin Al-Amidi minas Syafi'iyah sang golongan Syafi'iyah. Anahu sak temene ijma' sukuti iku hujjatun dhanniyah. Hujjah dhanni. Wa ta hujjah dhanni iku ar-rajih sing kuat. Jadi sebenarnya kalau melihat ini ada 3 pendapat. Terus saja di bawah itu. Pendapat pertama Malikiyah. Tidak ijma' juga tidak hujjah. Baik qat'iyah maupun dhanniyah tidak. Katakan yang menganggap sepele ijma' sukuti adalah ulama Malikiyah. Ulama Hanafiyah dan Syafi'iyah malah disebut ittijah, hanya arah. Tapi yang tegas menyatakan bahwa itu hujjah dhanniyah ada, yaitu Al-Karkhi dan Al-Amidi. Maka yang kedua adalah pendapat Hanafiyah dan Syafi'iyah yang menegaskan ijma' sukuti itu hujjah dhanniyah. Dalil tapi standar dhanni. Tapi dhanni yang tinggi nilainya. Yang ketiga, pendapat daripada Hanabilah, ulama mazhab Hambali, yaitu termasuk ijma' dan hujjah qat'iyah. Jadi sebetulnya ada 3 pendapat itu. Karena sebetulnya dari Hanafiyah sing tegas-tegas tidak hanya ittijah, tegas-tegas menyatakan itu hujjah dhanniyah itu ada Imam Al-Karkhi. Dari golongan Syafi'iyah ya ada yang tegas, Imam Saifuddin Al-Amidi yang mengarang kitab bagus sekali itu. Namanya Al-Ihkam fi Usulil Ahkam. Usul fikih gabungan antara usul fikih gaya mazhab Hanafiyah, mazhab Hanafi, dan usul fikih mazhab Syafi'i. 2 jilid besar itu api itu kitab Al-Ihkam fi Usulil Ahkam. Dia mencoba meramu antara usul fikih Hanafiyah dan Syafi'iyah. Nah ini Imam Saifuddin Al-Amidi dari Syafi'iyah, beliau sendiri dari mazhab Syafi'i, menegaskan bahwa ijma' sukuti itu hujjah tapi dhanniyah. Nah pengarang kitab ini juga mengatakan wa huwa rajih. Ya berarti ada 3 pendapat kemudian. Malikiyah dudu ijma' lan dudu hujjah. Hanafiyah yang diwakili oleh Al-Karkhi, Syafi'iyah yang diwakili oleh Al-Amidi, itu termasuk hujjah dhanniyah. Yang ketiga Hanabilah tak, Hanafiyah sudah masuk Al-Karkhi tadi. Ijma' dan hujjah qat'iyah yaitu pendapat Hanabilah. Jadi kalau kita renungkan ya ada 3 kelompok itu, bukan hanya 2 kelompok. Amma ashabul ittijahil awwali, anapun utawi pemilik arah yang pertama, mungkirul ijma'i sukuti, yang mengingkari ijma' sukuti, sebetulnya itu hanya Malikiyah. Iku fastadallu maka padha gawe dalil sapa ashabul ittijahil awal ala ra'yihi mengatasi pendapat ashabul ittijahil awal bi anna sukuta baqil mujtahidin, saat ini diamnya sekarine pira-pira ahli ijtihad iku la yu'addu, ora diperhitungkan ngono apa sukut qarinatan ing satu gejala atau tanda-tanda ala muwafaqatihi mengatasi setujune baqil mujtahidin, setuju alama yang atas pendapat sami wis krungu ngono sapa baqil mujtahidin. Lihtimali ayakuna,
Krana memper yen to ana apa sukutu sukute diame mau. Li adamil ijtihadi krana ora ana ijtihad karena mereka diam karena belum mengijtihadi fil masalah. Aw khasyatan utawa krana wedi. Wa mahabbatan wedi lil qaili maring sing berpendapat. Aw tajannuban utawa menghindari lidororin maring bahaya. Fima ing dalam perkara lau azhara lamun memperlihatkan ngono sapa bakil mujtahidin mau ra'yahu ing pendapate bakil mujtahidin. Aulik tiqadi utawa krana keyakinane bakil mujtahidin. Annal qaila saktemene wong sing berpendapat iku mujtahidun mujtahid. Wa kullu mujtahidin utawa setiap wong mujtahid iku musibun dinilai benar artinya untuk ganjaran. Wa nahwi dzalika lan sepadane i'tiqadmu. Minal ihtimalati sang beberapa kemungkinan alati tamna'u kang nyegah apa ihtimalat min annas sukuta sing sakjane diam iku alamatur ridho. Tanda-tandane ridho. Wal muwafaqah lan tandane setuju ala ra'yil mu'lani ing atase pendapat yang disebarkan. Intinya diamnya seseorang itu penuh kemungkinan, tidak selalu persetujuan. Tapi kita harus berpikir kalau itu memang benar-benar keliru. Salah satu dari mereka menganggap itu keliru, mesti mereka ngendika, ditentang. Anaknya orang ditentang, setidak-tidaknya pendapat itu memper. Ya, gitu loh. Setidak-tidaknya itu memper. Itu berarti ya hujah lumayan, hujah zoniyah yang kelas tinggi, meskipun tidak sampai iya. Wa amma ashabul ittijah tsani anapun te pemilik arah sing kedua. Wa hum tai ashabul ittijah tsani iku musbitu hujjatil ijma'i sukuti. Wong-wong sing padha netepake keabsahan hujjah ijma' sukuti. Iku fastadalu mongko padha gawe dalil sapa ashabul ittijah tsani. Ala ra'yihi mengatasi pendapat ashabul ittijah tsani bidalilaini kelawan dua dalil. Al-awwalu tes pertama iku anna sama ra'yi kulli mujtahidin. Saat ini ngrungu pendapatnya setiap mujtahid iku muta'azzirun angel. Adatan dalam kebiasaane. Wa innamal adatu angel mesti itu tradisine iku intisyarul fatwa. Cukup sumebare fatwa mau mimba'dil ulama sang sebagian ulama mujtahidin wasuku bismillahirrahmanirrahim wasuku tulbaqin lan diame yang lain. Asani utai penduk alasan kedua iku annal adata saat ini kebiasaan fi kulli asrin dalam setiap masa iku ayyuf dia yang tak ada fatwa sapa akabirul ulama tokoh-tokoh besar ulama fil hadisati dalam suatu peristiwa wa yaskuta lan diam sapa al-ashahiru ulama-ulama juniore tasliman krana setuju wa muwafaqatan tegese setuju lahu maring akabir. Fayakunu mongko ana apa sekutu diame iku muwafaqatan minangka nocoki zimniyah yang secara zimni yang terkandung persetujuan secara zimni. Ya zahiru ta zahire iku anal ijma' as-sukuti saatnya ijma' as-sukuti iku hujjatun dadi hujjah ila wujidat nalikane ditemoni apa amaratun tanda-tanda gejala ala ridho ngatasi ridho wal muwafaqah lan nocoki lan tafat lan ilang jadi ilang apa al-ihtimal atau kemungkinan-kemungkinan alati tamna'u kang bisa mencegah apa ihtimalat
min ittikhadhi sukuti saing dadekake diamnya iku muwafaqatan ingkang nocoki. Kakauni mujtahidi kaya anane mujtahid iku karo kowe wis rampung sapa mujtahid inal bahsi saing pembahasan ausa kata atau diam ngono sapa mujtahid taqiyatan krana ngumpetke pendapate ausa kata atau diam sapa mujtahid mujamalatan krana mencari hubungan baik au mahabatan atau wedi au khaufan atau khawatir min ribaksin saing wong sing duweni kekuasaan wa sultan tegese kekuasaan karena hal lan sebagainya kabeh mau al-mazkur li anna aghlab ijma'atis sahabah karena saat ini mayoritas kesepakatan sahabat iku la yumkinu ora mungkin apa fahmuha memahami ijma' illa ala hadzal nahwi kecuali ingatasi ikilah arah min tasrihi ba'dihi saking berpendapat sebagian sahabat biraihi kelawan saking negasake pendapat sebagian sahabat biraihi lan pendapat ba'dihi ka'irani lan diumumkene raihi mau wa sukuti baqiyatil mujtahidin dan diamnya mujtahidin yang lainnya. Fa'ilam tatawafar mengolamun ora dadi sempurna apa arqorin atau tandane ala ridho ngatas ridho kana mongko ana apa ijma' usukuti iku hujjatan zanniyah hujjah zanni faqat halib bloko. Nah, ini malah gini pengarang kitab ini bahwa ijma' sukuti itu kalau diamnya mujtahidin yang lain itu ada gejala bahwa itu mereka setuju, wah itu sama dengan ijma' syar'i qat'i itu. Nah, kecuali kalau tidak ada qarinah bahwa mereka ridho sebenarnya, hanya terpaksa karena takut dan sebagainya berpendapat, ya itu tetap aja hujjah dzanniyah lumayan. Jadi dari sini kita melihat bahwa pendapat Malikiyah yang mengingkari keberadaan ijma' sukuti hanya Malikiyah sebetulnya kok. Syafi'iyah tidak mengingkari. Ya tadi terbukti Al-Amidi tokoh ahli usul fikih dari mazhab Syafi'i mah tegas itu hujjah tapi dzanniyah. Ya. Kalau kita mencoba memahami kalimat-kalimat yang ditulis oleh Al-Imam Asy-Syafi'i dalam kitab Ar-Risalah, mengarah bahwa beliau, kalau seperti yang dikatakan oleh pengarang ini, kalau gejalanya gejala setuju, dia sama dengan ijma' syar'i. Makanya beliau tegas menetapkan bahwa qiyas termasuk dalil syar'i. Itu karena itu wong sahabat dong nglakoni qiyas ora ana sing ingkar. Hadis ahadi diterima sebagai hujjah juga tidak ada yang ingkar. Itu dijadikan dalil oleh Syafi'i. Jadi sebenarnya ya, maka aneh ini itijah ini kok malah dimasukkan Syafi'iyah. Yang di apa komentari oleh beliau pengarang ini yang mirip dengan aslinya mazhab Syafi'i, termasuk yang tertulis dalam Ar-Risalah maupun yang tidak secara langsung dikatakan oleh Al-Amidi tadi. Nah, ono gejala bahwa itu disepakati oleh orang-orang yang diam, dia sama dengan ijma' syar'i. Tapi kalau tidak ada gejala yang disepakati, ya dalil dzanni. Bukan dibuang begitu saja seperti mazhab Maliki. Sekarang ada permasalahan baru. Mungkinkah ijma' itu terjadi? Islam menyebar seluruh dunia bicara nih, untuk mengetahui pendapat masing-masing mujtahid.
Tapi kalau kita lihat, mujtahid itu jumlahnya sedikit banget, umpama. Malah sekarang ini seolah-olah mujtahid itu sudah tinggal mujtahid mazhab. Atau mujtahid bi ba'dil masail. Mujtahid yang betul-betul seperti mujtahid mutlak era dulu sudah tidak ada. Nah, ketika seperti itu jumlah mujtahid jumlahnya sedikit, kan mungkin toh mereka dikumpulkan di Mekah musim haji bisa, mengadakan telekonferensi bisa. Imkanun iqadil ijma' al-hadati kesulta iki membahas mungkinnya terjadinya ijma'. Qala ngendikan sapa an-Nazam wa ba'dul Mu'tazilah wa ba'dul Syiah. Innal ijma'a sa'atuna ijma' iku ghairu mungkinin. Ora mungkin adatan ing dalem biasane bidalilaini kelawan dua dalil. Al-awalu tes pertama iku ya tawaqqafu. Terhenti, tergantung apa wujudul ijma'i, wujud ijma' ala ittifaqil mujtahidin ing atase sepakate para mujtahid fi aslin al-usul di dalam satu masa dari beberapa masa. Wala budalan mesti li tahqiqi zalika. Kanggo nyatakake mengkono lah ittifaq mau min amrani sang rong perkara. Huma kang utai amran iku ma'rifatu asykhasil mujtahidin. Kita harus tahu pribadi-pribadi dari para mujtahidin seluruh dunia. Kenal mujtahid jiwe ora. Mujtahid seluruh dunia kudu kenal kabeh. Terus tahu bagaimana mereka berpendapat. Harus tahu dulu siapa mujtahidin. Fi waqta hudusil waqi'ati. Ing dalam waktune terjadinya suatu peristiwa. Fil biladi ing dalam pira-pira negara al-Islamiyah. Wa ma'rifatu araihim lan ngawali pendapat-pendapat para mujtahidin. Jami'an hal sekabehane. Bagi lau mate karo-karone iku muta'adzirun angel. Li ana ukuran satune kelakuan iku layu jadu ora ditemoni. Sapa ad-dhabitul ma'ruful muhaddad. Wong sing teliti, terkenal, sing iso katakan konsentrasi, muhaddad maksudnya konsentrasi. Uripe dintekno kanggo nyelidiki ngulama-ngulama sak donya. Li ma'rifatil mujtahid kanggo ngawuri wong sing mujtahid tenan. Dibedakno min ghairil mujtahidi sing durung mujtahid. Ngono tok iki wis ngentekno umur nek kudu keliling donya. Biayane pira? Selidiki setiap negara diselidiki sapa sing pantas dari mujtahid. Engko aja dene keliru angger nganggo jubahan terus nganggo apa? Dhuwur iki apa mundeng-mundeng serban gede disebut al-ustaz jebul nahu saraf ra kodak nasrif ra iso payah wali annal ulama lan kurang sakjane ulama iku mutafarriqun perenca-perenca panggonane wazaun tersebar fil biladi dalam negara-negara Islam wa ghairu mahsurin lan ora iso dihitung fi baladin wahidin ora terbatas saja ghairu mahsurin ora terbatas fi baladin wahid dalam satu negara. Saya iki kamu lagi neliti toh ulama sing pinter tenan sak Jawa Timur iki sapa kabeh satu provinsi saja. Mungkin kamu butuh neliti 10 tahun. Ngentekno berapa 1 M kali. Muter mbok selidiki terus. Penyelidiknya sendiri harus ngalim. Nah, sing nyelidiki orang ngalim mengaco kok. Ora menggeden-gedenan sorban karo jubah. Jadi kok nganggo sarungan tok dudu alim iki, padahal ngalim. Apa ya to? Jubahan ra iso
Nahu sarafe ra iso. Payah nak ngoten. Wala ya tayassaru moko dadi ora gampang. Apa jam ngumpulake ulama. Wala ma'rifatu araihim lan orang ngawruhi pendapat-pendapatnya ulama. Bitariqin lawan satu metode luasaku kang kena dipercaya apa bitariq. Ya istilahnya itu orang kok terus digawe rada gampang sithik lah. Kayak umpama ana Saudi kaya zamane Faisal kayak 2000 ulama sak dunya dikumpulke. Tidak perlu alirane apa. Faisal dhisik pancen relatif adil ya. Lha umpama dikembangke menjadi 10.000 ulama. Setiap musim haji dikumpulke. Terus 10 dina kan bahas permasalahan-permasalahan fikih misalnya. Sadurunge soal wis dikirim sik. Jadi mereka ke sana sudah membawa paper gitu. Tulisan-tulisan dikumpulke ning kono didiskusikan bersama. Sebetulnya itu ya mirip ijma' itu sudah. Terus member disebut ijma'. Ya ora kudu persis kayak definisine. Kados niku kan bisa mungkin terjadi. Garek sing biayani tak. Berangkat ke 10.000 ulama seluruh dunia. Dekek ning hotel kelas bintang piro? Sing larang bintang piro? Sing murah bintang 7 ya puyer. Kira-kira bintang 7 murah lah. Bintang piro misalnya. Haji ini gratis, dikai uang saku. Sak durunge wis dikirimi soal-soalnya untuk dibahas bersama. 10 dino kon bahas sebelum musim haji. Bisa sebetulnya. Kalau ada sponsornya bisa. Jadi malah apa? Ada kesepakatan terus enak. Orang dong ngalor ngidul ini. Asani utana menoro iku ayat imma ayakuna. Ana kalane yen ana apa dalilul mujmi'in. Dalil wong sing ijma' mau. Iku qat'iyan wis dalil qat'i sendiri. Layah tamil kang ora memper apa dalil atak wilain ditafsir lain. Wahina idzin lan nalikane qat'i. Yuktafa mongko diarap cukup apa bi dalil qat'i. Anil ijma'i ora mbutuhke ijma'. Wa imma ayakuna lan ana kalane yen ana apa dalil mujmi' niku dalilan dzanniyan. Dalil dzanni. Wa hina idzin nalikane dalil dzanni ya ta'azzar dadi angel apa al-ittifaqu gawe kesepakatan ngono iso angel. Bi hasabil adati kan memperhitungkan kebiasaane wong iki ana sing brengkel ngono. Wong dhewe padha ngono digawe ra padha ngono. Pendapate Bismillahirrahmanirrahim. Lad dalil dzanni. Bismillahirrahmanirrahim. Li anna dalil dzanni. Karena masalah dalil dzanni iku masaruh tilafin. Wan tukule perbedaan pendapat. Bisa bab ikhtilafi bi jihati nazaril mujtahidin. Lan sebab beda-bedane arah-arahe pemikirane para mujtahidin. Waqtilafi uqulihim lan bedane akal-akale al mujtahidin. Wa tafawut istidadin lan perbedaan kesiapane al mujtahidin. Lil i'tirafi maring ngakoni bil haqqi lan kebenaran. Wa ikhtilafi dawafi sertane beda-bedane dorongan-dorongan. Wal bawa'is tegese dorongan podo. Azatiyah yang bersifat pribadi, personal. Wal madhabiyah bersifat mazhab. Liku ladakul liwahidin di sisi setiap satu orang minhum sang mujtahidin. Para yata'atta mau jadi orang gampang apa ijma'. Bahkan wala yumkin ulan wala mungkin apa ini qadu terjadinya ijma'. Tapi itu kan baru bayangan seseorang.
Nyatanya nak kumpul dong krungu hujah-hujah bisa aja mereka sepakat. Orang kumpul makanya orang sepakat. Jadi kumpul terus do masing-masing mendiskusikan merah dalil-dalile. Akhirnya saya sepakat toh. Wal jawabu jawaban an hadil adillah. Iku anna satuna hadil adillah iku mujarratu syubahin, hanya sekedar dugaan-dugaan batas kikat lan sekedar keraguan-keraguan. Fi amrin ing dalam perkara hadasa kang wis terjadi apa amrin iklan kelawan nyata. Hanya tane iso sahabat ya ana sing disepakati. Wala yutafatu monggo ora perlu ditoleh. Kita tidak perlu menoleh. Apa ilaiha maring hadil adillah. Satu tinggu. Wastadalan gagal sapa jumhur ulama ala imkani ijma'i. Ing atase mungkine ijma'. Adatan indal kebiasaane. Bi anau kan saat iki kelakuan iku kodok waqa'a, temen wis terjadi apa ijma'. Lan kelawan nyata. Walaisa lan ora ana apa kelakuan iku adalah luwih nuduhake alal jawazi ing atase kenane ijma' minal wuqu'i sing kenyataan. Faqad ajma'a, mongko temen wis sepakat sapa sahabat. Ala kita limani zakah ing atase merangi wong sing menolak zakat, ndak mau membayar zakat. Nyatanya saya sepakat. Memang pertama kali ada perbedaan pendapat. Setelah diskusi akhirnya sepakat. Berarti tidak barang mustahil terjadinya ijma'. Wa ala jam'il Qur'ani lan ing atase ngumpulke Qur'an. Fi mashafin wahidin dalam satu mashaf. Wa ala tahrimir riba ing atase diharamkene riba. Fil asnafis sitati ing dalam jenis-jenis 6. Wa ala butlani zawajil muslimah. Lan ing atase batale perkawinane seorang wanita muslimah bi ghairi muslimi kelawan lanang sing non muslim. Awas itu termasuk ijma' lah itu. Ojo nganti cah wedok kadek santri atau muslimah kok ngantek rabi karo kafir. Senajan kono sugih miliarder triliuner ojo ketarik. Timbangane ngono kapero dirabi karo Kang Bidin apa Kang Buddha. Wis kaparo ngono to. Nggih, Kang Ali enak bojone untuk apa turan masakan warunge wah mayoran terus mendino ya. Lemu. Jadi wong lanang wong wedok muslimah ora oleh rabi karo lanang non muslim. Ijma' kesepakatan ulama. Jadi lah mula kan jadi ada masalah. Dulu itu ada seorang tokoh yang ikut mendirikan Islam modern para Madinah. Anak wedok dirabi karo lanang Yahudi sing sugih. Ya boleh-boleh duit. Nak sing ana kuwi ning Jogja dhisik ana anak tokoh NU. Jadi dia ini ngusulke bapake kula nak dirabi nika pripun Pak? Haram. Non muslim, enggak boleh, ora sah. Bareng ngelut setahun marani bapake meneh. Pak kula pun kadung hamil kali nika. Bapake gak iso jawab. Langsung geledak pingsan, ke rumah sakit wafat. Karena bapaknya ngerti hukum. Walah anaknya, rumah sana dianggap kayak alah aku bapak dipaksa, nak aku hamil kan. Mau tidak mau kan disetujui. Bapaknya ngerti hukum, enggak bisa. Saking judeknya bapaknya semaput. Gunung rumah sakit opnam bilang dino wafat sisa. Mata ini bapaknya. Secara tidak langsung.
Ya kadang-kadang iya. Nah, sing Banyuwangi kayak jadi disponsori penyanyi muslimah, santri, keluarganya santri kabeh. Jadi dia ini kuliah apaan jadi dibiayani kabeh. Sampai dia ini pengen jadi artis ya dibiayani. Ada jadi artis terkenal, terus dirabi. Karena orang kaya raya, non muslim. Zino terus siapa dia kumpul itu zino orang sah kok anaknya anak zino itu ijma rakenane ya mulai aja main-main bakui dulurmu barang kandhani ora iso bab agama aja nyembrono kaporo ireng pesek elek jak makan telo ora apa-apa. Yang penting muslim. Nah ini kan ayam bisa, ya. Ini laris ya kali ini saat atasnya laris ya. Yang bikin terus masem-masem, wah, insya Allah aku laris gini diatur gini ya. Tapi nak golek aja sing dhuwur-dhuwur din. Kaya kancamu ndi kae sing blangken ya. Golek dhuwur-dhuwur. Aku gagak terus. Nah, tua nganggur. Ya sing pantes sing kira-kira bocahe gelem, keluargane gelem ngono ta? Ya tak, Dik. Ali sak kandhani sana. Nak golek iku sing kira-kira pantes, sing sawedoke gelem, wong tuane kira-kira gelem. Waktu sing kira-kira bocahe ora karuan gelem, wong tua pasti nolak bar wis. Oh, itu wong pondok nek diatur ngono ya. Dikira-kira. Golek iku sing sedengan. Yang lo paling enak iku sing sedengan ya. Sedengan iku rumatane gampang, bisa ngono ya. Saya kan ngomong ora pate ayu sedengan kok arep njaluk lipstik, njaluk apa? Bedak senggogo model Prancis misalnya. Kan ora mungkin, mana mungkin kan ngono ya. Nek wong golek musim top ya mesti njaluke sekolah ora ngono kuwi. Ana sing ngono yang cukup alhamdulillah syukur-syukur. Privat ya apa sithik ngono ya. Gelem ngono iki rada ringan ngono. Urip aja digawe angel. Padahal nak lampune mati ya padha wae. Kacake apa? Ora dadi lampu do ribut ngono gitu. Tak ada bapak yai. Ngono monak manak. Ya li, soal lampu pateni li rasa kesuwen. Rasa jadi uripe penak itu. Jak begawe ya gelem. Wae banget ngucap begawe emoh. Yang sedang saja. Sing kira-kira gelem sapa ya. Terus kita kira keluargane iku gelem ora ya. Dijajaki sedhi. Sing sekira bocah ya urung karuan gelem. Keluargane urung karuan gelem. Ya khataman. Akhirnya ngantek. Sakit. Sama terus kejadian. Sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Nak Faisal piye pesanan ngaji durung? Ono wadik wiridan terus. Saul wiridan terus Saul. Tasbih iki aku sakit tasbih. Nak kesel tasbih. Dibengno terus ora kesel piye jal. Ngeluh tasbih. Aku kok dibengno terus
Nak ngeluh piye jar. Dadi nak tasbih ngeluh. Beda syarif. Orang guyur. Tapi saya kira suka baca ya. Bisa untuk sadar ya. Pengennya untuk semaput ya. Roh hilang. Bilang dino. Apa ya. Nggak ditiwai beda. Ya dilanjutkan ya. Wa ala tahrimi syahmil khinziri. Jadi mau orang yang mundur. Wasihati zauji lat ziwaji dan sahih perkawinan min ghairi tasmiyati mahrin saking tanpa nyebut mahar. Pernikahan itu kan kudu ana mahar, tapi apakah wajib disebut? Tidak. Kalau disebut ya kembali ke mahar misil. Wa hurmatil jam'i lan harame ngumpulake bainal mar'ati wa ammatiha antara wong wedok karo bulik budine wis rabi bocah wedok isih rabi bulike cah wedok niku to budine betul boleh tapi nek wis mati boleh ngunggahi bulike utawa ngunggahi budine boleh. Tapi mati se. Nek iso urip kabeh mbok kumpul dadi cirak. Lha ngono ya ijma. Wa khalati halan bulik budine saka ibu. Khalah iku bulik budhe saka ibu. Izwaji dalam perkawinan. Nyatane kuwi ana ijma seperti itu. Ini dengan pembuktian dalile. Wa ala tahrimi syahmil khinzir lan ing atase harame sebelah daging tahun apa jenenge gaji khinzir ning Quran kan ora sing diharamkan daginge celeng ya karena celeng lan terus bingung bareng wis mulang dagingnya celing. Orang celeng tapi celing. Saya tulisannya celeng becel. Lenulis. Celeng. Mungkin ku diceng mungkin kayak ya mungkin ya saya kayak ya. Lam ya terus ngono ta. Saiki ya kurang ci sing mburi tok sekece. Celing. Wala etail jaddati lan ing atase ngwehi simbah putri bagian waris asudusa ing 1/6 fil mirasi ing dalem waris wa hajbi ibnil ibni lan tertutupe putu lanang saka anak lanang bil ibni sebab anane anak lanang fil mirasi ing dalem waris wa alaman ibai ta'am lan ing atase nglarang bahan adol bahan makanan qabdi sadurunge ditampani ini atoam senajan bayari wis entuk kwitansi tapi barangnya urung dikirim urung mbok tampa ndak boleh kalau sing ditampa lagi kena dicel wa nahidzalika lan sepadane mengkono lah man ing itu amau minal ahkami sang berapa hukum. Wa yumkinu lan mungkin apa in iqadil ijma'i terjadinya ijma' al-yauma ing dalem dina iki saat iki bisa mintai il mu'tamarat sing jalur muktamar kan bisa toh wan nadarat lan pertemuan allati tad'u kang ngundang ilaiha maring muktamar lan nadarat sapa al-hukumatu pira-pira pemerintah awil majami'ul fiqhiyatu utai pertemuan fikih ala ayatimma ing atase yen sempurna apa al-ikhtiyar pilihane iku ala rizqi dawabitu syar'iyyah ing atase sesuai
pelanggaran syarak. Fi ikhtiyari ahli al-halli wal aqdi, yang dalam memilih ahli al-halli wal aqdi atau ahli ijtihad. Minal marmuqin, saking tokoh-tokoh teras al-masyhurin kang masyhur, tokoh teras yang masyhur fi kulli baladin islamiyyin, ing dalam setiap negara Islam. Duna mujamalatin, hal tanpa basa-basi, dalam muhabbatin tegese basa-basi. Jadi dipilih tenan sing iso ngaji tenan, ngalim tenan, bukan mewakili negara-negara Islam. Mau negara Islam ono 50, ya. Terus setiap negara Islam mengirim 100 delegasi haji gratis, kan seneng ya. 50 negara, masing-masing negara kirim berarti 100. Ngirim 100 ulamae. Nah, kalau tuh 5.000 mengadakan seminar 10 hari, 10 malam misalnya, kan bisa saja. Fi kulli baladin islamiyyin, yang dalam setiap negara Islam. Itu semua ya. Wuqu'ul ijma' bil fi'li. Istirahat dulu. Dan di atas alhamdulillahirabbil alamin.